Ministru Administrasaun Estatál, Tomás do Rosário Cabral, sesta ohin fó sai katak Konsellu Ministru mak sei nomeia estrutura definitivu ba Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu, RAEOA, no maioria sei fó kompeténsia ba Oekusi oan. Ministru Tomás Cabral informa hafoin hala'o reuniaun ho autoridade tranzitóriu RAEOA, autoridade komunitáriu no funsionáriu sira iha salaun alfándega Palaban, sesta ohin. Ita sei reorganizasaun, reestruturasaun. I depois sei fó fila fali ba sira, maka atu organiza governasaun ou delegasaun kompeténsia ne'ebé iha. Mai oinsá mai nia polítika planu ba reajustamentu sei akontese fila fali ba. Mai la iha planu mesak, tanba planu ne'e mai husi Konsellu Ministru, tanba postu hotu-hotu tenke ba Primeiru-Ministru, depois te husi Primeiru-Ministru maka tenke aprezenta Konsellu Ministru. Entaun, sira-ne'e hatudu katak polítika ne'e ida de'it. Reuniaun dala rua, ke ha'u hanoin sira komprende, governasaun sei fó fila fali ba sira. Sira rai-na'in rasik maka tenke jere administrasaun iha RAEOA. Ha'u-nia rekomendasaun, no ohin ha'u aprezenta tiha ona, sira tenke aprende rona, i sira tenke ko'alia ba malu, Konsellu Konsultivu Munisipál Rejionál ne'e tenke la'o, nune'e sira bele diskute diferensa de ideia i sai ideia ida de'it RAEOA nian. Karik katak reajustamentu bazeia ba dekretu-lei ne'e sei aumenta tan sekretáriu, mais ou menus. La'ós sei aumenta, iha ne'ebá bele tolu, bele liu. Tanba tenke. Sei nomeia? Ah? Ohin ha'u dehan tiha ona proposta sei nomeasaun ne'e husi Konsellu Ministru tuir lei ne'ebé iha. Sei aprezenta Konsellu Ministru i fó prazu ba sira 6 meses tenke halo planu investimentu ba tinan 5. Ne'e posibilidade sei fó ba Oekusi oan ka husi? Sé mak hakarak mai. Se sira-ne'e iha hela. Kapasidade iha hela, rekursu iha hela. Agora tenke kombina rekursu ne'e, tenke uza rekursu ne'ebé iha. Ita haree ida-idak tau tuir nia kompeténsia ne'ebé iha. Ita presiza mak prestasaun de servisus. Se ita tau ema sala mós, nia la la'o, di'ak liu ita konsulta, ita haree, koloka ema tuir área ne'ebé nia iha. Identifika ona. Ita foin mai, ita tenke haree tanba ne'e mak iha prazu, ita até fim do mês ne'e, ita bele iha ona dadus para bele fulan oin bele la'o ho di'ak ona. Signifika estrutura definitiva sei deside iha Konsellu Ministru. Proposta sei lori ba Konsellu Ministru. Iha biban ne'e, Prezidente Autoridade Tranzitóriu RAEOA, Régio da Cruz Salu, informa, daudaun membru Autoridade Tranzitóriu prepara ona relatóriu hodi bele entrega ba estrutura definitivu. Sin, ne'e tenke ser Oekusi oan, ne'e orsida Oekusi oan hotu-hotu. Tanba era faze ida-ne'e, Primeiru-Ministru rasik, Estadu rasik, nonu governu rasik, katak agora ne'e Oekusi oan mak lidera sira-nia rain. Ne'ebé relatóriu tenke ser fó para atu, relatóriu tenke prepara atu ne'e entrega. Se lae hanesan ne'e, ha'u rasik mai iha dia 1 de setembro, transferénsia ida be data saida mak la iha. Ida-ne'e. Ne'ebé agora tenke ser, tantu ha'u bele hatete ne'e, estrutura foun ne'e orang-orang yang sama. La'ós ema foun. Ema foun parese ema na'in tolu sekretáriu rejionál ne'e. Mas diretór sira-ne'e kan mai funsionáriu públiku. Agora ho reajustamentu ida agora, ita hakarak fó liu tempu ba iha funsionáriu públiku sira RAEOA sira para atu kaer governu ne'e. Agora, se ita seluk ba ne'ebé, servisu ba área ekonomia, prestasaun servisu sira, ne'ebé ke besik liu ba sentru ekonomia sira. Ida-ne'e. Ne'ebé la iha problema, funsionáriu públiku sira Oekusi kontente ba. Rekorde fali katak governu nomeia Autoridade Tranzitóriu RAEOA, lidera husi Régio da Cruz Salu, iha loron 1 fulan Setembru, tinan 2025, hodi garante funsionamentu administrasaun RAEOA to'o loron 31 fulan Dezembru, tinan 2025. Hafoin ne'e Konsellu Ministru deside hodi estende tan sira-nia mandatu tinan ida, hahú husi loron 1 Janeiru to'o loron 31 fulan Dezembru, 2026, maibé daudaun ne'e simu ona karta husi Governu Sentrál katak mandatu tenke termina iha loron 31 fulan Marsu, tinan 2026.